Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó? Hás gorí Hyderabad Rohingya Center group or báiyain, murubbi ókkol, yá baade añár zedún Rohingya abus ókkol asó, buswala asó, bus nái de asó, bekkúnore añár torfóttu házar házar salam dile dua. Tó báiyain, aijja ekkán, aijja tarík óiye de, hás goríyore 21 tarík, 7 mac, 2019, aijja roibar. Aijja roibar. Toi ó báiyain, añí ekkán aijja kissú detail loiyóre aiyír. Hás gorí Allar waste hotágan 8 minit ók, 10 minit ók, onora ful fúniba. No fúnile onora kissú buzí no faribá. Tohón social media r mazé uggúa bicí uzor solodde Mastor Mohibullar hotá loiyóre. Tó kissú báiyain hoódde ki Mastor Mohibullare, kissú báiyain hoódde Mastor Mohibullare daháiye, Wakkar Uddinore kiyólla no dahá, Mistar Tunkunore kiyólla no dahá, Abdullah Marufore kiyólla no dahá, ziíne niki hotá hoór, ekkán hotá yían. Ar hotún báiyain ziíne niki Mastor Mohibullare attack goríyore aiyór, ínoré yó hoitó, ínolla yó kissú añáttu hotá hoó forer, fola cúrut attack gorédde ítaralla hoiyúm. Toi attack gorédde ziín niki Islahi Center or kuñur ókkol asó, cúor ókkol asó, Rohingyar goddar ókkol asó, ziíne niki tuáñra niki nam dóille tuáñra dorot uçí zaiba goi, ziín niki kutta háiye mane ókkol asó, Rohingyar ducmon ókkol. Tuáñra e cis yíanore báfi no só. Mastor Mohibullah táke de zero point or mazé. Toi góthona óiye de, ziín niki góthona óiye, Arkanor bútore óiye, Arkanor bútore góthona ói baade zero point or maincóttu Mastor Mohibullare logiyé de, ítara no loi zaiyére Saudi Arabottu kutta ókkol tuáñrare loi zaito hoódde né? Yá Amerikar mazé samberaiya ziín niki cúor ókkol asó, tuáñrare loi zaito hoódde né? Yá Indiyar mazé asé de añárar dóilla faltu, ínore loi zaito hoiyé de né? Yá to Bangladecor refugee kemottu loi zaito hoiyé de né? No. Tuáñrar báfa golot, tuáñra ziín niki Mastor Mohibullar hélaf hotá hoór, ín óilde serasar golot, íbare attack gorédde kiyólla Arkanor bútore genocide óiye, ICC court or mazé case soler, ítara inquiry team duniyar uore nela diyé, tor tará inquiry goittó zaibo de hoçé, zere zulum óiye e zaga yíanottú fusár goríbo de. Óine? Tó zaga yíanottú Mastor Mohibullare loiyóre fusár gorédde, íte ki Arkanor raza ói óiye niki? Tuáñra ítare attack gorédde, íte zeddúr hotá zainné, eddúr hoiyé. Há, íte zaibar agottú tuáñra ziín niki decólla duñror, decór raza bointo sór, decólla bóli tuáñra uggúa montiri bointo sór, tuáñrattú íbar loi contact goríyore toré daháibo, folana zagar mazé tui zaga yíanor mazé hotá endilla hoóis hoilé tuáñrattú cíka don accíl. Íba de uggúa zero point or uggúa refugee, íba uggúa refugee hísabe uggúa refugee no, zero point or mazé atki giyé de uggúa manúic. Tui íbare ICC court ottu loi zar, Amerikar loi zar, tui íbare loi zar de kiyólla? Ítara hók, hákiki ítara zane de yíanolla. Toi ar hodún maincé hoódde hondilla báiyain, dusra part or mazé aizar goiya. Ar hodún maincé hoódde hondilla, Wakkar Uddinna, Mistar Tunkinna, Wakkar Uddinna, Mistar Tunkinna kiyólla zai no fare, íte kiyólla zai faijje Mastor Mohibullah. Ó bekufor bekuf ókkol, GRU Rohingyar zimmadar no, Rohingyar leader no, NGO, GRC NGO. NGO r motolob óilde ki? Añárar only NGO banaiyé de yián, añára Rohingya ókkolor modot goijjúm, Rohingya ókkolore mosót banai diyum, Rohingya ókkolor fuaindóre talim diyum, Rohingyare añára elaj goijjúm, Rohingyare añára racon faní diyum. Eén hoiyóre ítara YC ttú order loiyé de, ítara leader no. Ítara keéngoríyore Mohibullah giyé de zaga yíanot zai faribó? Keéngorí zai faribó? Ítara ki Arkanor leader giyé de? No. Wakkar Uddinna honó Arkanor leader no. Mistar Tunkinna honó Rohingya leader no. Ítara uggúa óiye de NGO. NGO register goijjé de Rohingyar hodún hédmot goríballa, Rohingyar fuaindóre madrasa banai diballa, Catair telfalor, mosót bani dibo telfalor, gór bani dibo telfalor. Tui ínor zimmadar. Tui ítarare keéngori deháibo? Tui ICJ kuwóttu zibá niki inquiry team neille Rohingyar bisarolla. Tui ítarattu bisar goittó mone hoilé ítarattu za foribó hoçé bekuf ól. Ó sudir bekuf ól. Za foribó zere zulum óiye zaga yíanottú inquiry loi. Ze zaga yían zero point neille, zero pointottu mastor Mohibulláre loi giyé de. Mohibulláre tui uggwá Rohingyar leader hoi loi giyé de no. Ítarattu fusár goittó loi giyé de, tui ki Bormaye ki Rohingyar uore genocide goijjé, ki no goré, ki zulum goijjé. Tui besare zeddúr zane eddúr hoi féille. Ar no zane de yían tuáñrattú cíka don accíl. Mohibullah ki leader bointo giyé de né eçé? Leader bonibálla no. Ítara zine attack gorér. Asól ma tuáñra bicí uggwá hanziror fuain ókkol tuáñra. Kiyólla hoóidde, tuáñra ítare attack gorónor boja ki? Íte to honó leader ar Rohingyar leader boni giyé de no. Íte eén to no hoó. Rohingyaye ziín hoór ín bekkúne misá hotá, Rohingyar uore genocide no óiye, Rohingyare Rohingyaye zulum goijjé, hotá yían hoói no honó? No hoó. Eén hoiyé de Borma sorkare Rohingyar uore zulum goijjé hoiyé de. Tui tuáñra ítare attack gorór. Yá bade Wokkoruddinare no loiza. Wokkoruddinare no loiza. Thungin, Thungin no de Wokkoruddin ki Rohingyar leader niki? Ó bekuf ókkol. Ítara ki Rohingyar leader buli buzó né tuáñra? Ítara NGO. Ítara sirif ARU, GRC register goré de Rohingyare modot goríbo hoiyére. Rohingya zine niki Borma sorkare Rohingya ókkolore duñraibó decóttu, bidecór mazé ítara sahara loibo, ítarare telfaror plastikor gór, plastikor mosóit, plastikor madrasa, 2 kezi soil, endilla dibálla register goijjé de. Tui ítara keéngori eçé zaibó? Ó bekuf, tuáñra Rohingyattu akol nái buli durottu nái de né. Iín loiyóre tuáñra social media mazé thana thani, bana thani, ezzone ezzone attack goródde. Iín asolor mazé bekkúne tuáñra óiye de anpor jahil, fora likká ziín asé iíno jahil, anpor asé de iíno jahil. Na kanun buzó, na kessú goti buzó, social media mazé bo, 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 matat táko. Táki faribá. Dec Bormaye hábiler, tuáñra eçé afosor mazé ezzonor fún ezzone mari faribá.